Хӕрзиунӕгӕй ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвты ӕрымысын мӕ ивгъуыд бонты уаг. Ӕнцойдзинад мын аивад нӕ дӕтты. Мӕ фынты дӕр ӕм агурын фӕндаг. Уӕд та цӕрин ӕнӕмӕтӕй мӕхицӕн. Кӕйдӕр дам-думтӕн нал хӕссин сӕ уӕз. Фӕлӕ о аивад, дӕуӕй фӕхицӕн мӕнӕн куы нӕй, дӕ номӕн цӕрын ӕз. Мӕ рухс бӕллиц кӕд рагфынау фӕмысын, Нӕ батавта кӕд иу дӕр мӕ арт. Мӕхинымӕр мӕ сагъӕсӕй фӕтыхсын, Мӕ риуы арфы сусӕг мӕт ӕрцард. Нӕй уыцы мӕтӕн радзурӕн ныхӕстӕй. Йӕ зонын дӕр уӕ ницӕмӕн хъӕуы. Ӕгӕр раджы кӕд ӕрхӕстӕг мӕ фӕззӕг, уӕддӕр мӕ сӕрмӕ ме стъалы лӕууы. Мӕ сусӕг мӕт ӕнӕбӕрӕг мӕйдары фӕтар у, мӕ риуӕй фесӕфт дард. Ӕнкъард дӕн кӕд, уӕддӕр та ног ныссарын. Бӕрзонд аивад мӕ зӕрдӕйы ӕрцард. Света амондджын адӕймаг дӕ? Ахӕй дӕр дӕн амондджын адӕймаг. Амонд. Мӕн адӕймаг райсомӕй куы сысты ӕмӕ боны рухс куы фены, цъиуты цъыбар-цъыбур, доны сӕр-сӕр, уӕд ма уымӕй амондджындӕр цы уа? Сӕйрагдӕр амонд та, мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ адӕмӕн лӕггад кӕнын дӕ бон куы уа, мӕнӕ дын Хуыцауӕй цы лӕвӕрд ис, уый уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй амондджындӕр. Ӕмӕ адӕмы фарнӕй фӕрнджын куы уай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй амондджындӕр нӕй. Мӕхи тынг амондджыныл хонын. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ ис адӕмы фарн мӕ иумӕ. Света 26 азы ирон сценӕйыл дӕ. 26 азы кусыс ирон театры. Хер Хёсы 26 азы мидӕг дӕ царды цы уыди? Хорзӕй дӕр ӕмӕ ӕвзӕрӕй дӕр сценӕйыл. Дӕ цард ӕмӕ сценӕмӕ гӕсгӕ уыдон иу сты. Мӕ дзы цы нӕ уыди. Уыдон куы дзурӕм, уӕд нӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ рӕстӕг бахъӕудзӕн. Ахӕм гыццыл рӕстӕджы уыдон радзурӕн нӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мах куысты фыццаджыдӕр у нӕ цард дӕр ӕмӕ нӕ куыст дӕр иу у, дӕхӕдӕг ӕй куы загътай. Ӕмӕ мӕ уарзон куысты кӕй куыстон, уый мын у хорз. Хорз зӕгъыс ӕмӕ хорз. Бирӕ сурӕттӕ сарӕзтон ирон сценӕйы, бирӕ дидинджытӕ фӕистон, исын концерттӕ. Уый хорз у. Мӕ бон цы у, уый кусын, архайын. Фӕлӕ ӕвзӕрӕй, ӕвзӕрӕй цы уыди, ӕвзӕрӕй цы уыди, уыдон дӕр мӕхионтӕ. Ӕвзӕр тыххӕй мӕ нӕ фӕнды бӕрц дзурын ӕртӕккӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм ӕнкъард рӕстӕг у, ӕмӕ алчидӕр цӕмӕйдӕр тыхсы, цыдӕр куыддӕр тыхстысты адӕм ӕмӕ мӕ нӕ фӕнды. Ӕвзӕр цы уыди, уый дӕр уыди, уый дӕр мӕхи уыди, ӕмӕ сын бузныг зӕгъын, ӕвзӕр чи кодта, уыдонӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ сыл бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр дӕн мӕ царды дӕр, сценӕйы дӕр, стӕй царды дӕр. Йӕ сӕйрагдӕр миниуӕг Светӕйӕн уый мидӕг ис ӕмӕ мӕнӕ зӕхкусӕг куыд сысты райсом раджы ӕмӕ йӕ хуыммӕ куыд рацӕуы ӕмӕ йӕ хуымы кой куыд фӕкӕны, афтӕ Светӕйӕн куыст куы уа, уӕд театры актертӕй Светӕйы раздӕр никӕуыл сӕмбӕлдзыстут, театрмӕ куы рбацӕуат, уӕд. Сценӕйы уа, кӕмдӕр фойейы къуымты уа, ӕрбацӕуынц ӕмӕ алчидӕр йӕхи куыст кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ Светӕ се ппӕты разӕй вӕййы йӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ ӕнцойдзинад нӕ зоны, куыст ын куы вӕййы, уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ актер кӕнӕ актрисӕ ролӕй рольмӕ нӕ цӕуынц. Цасдӕр рӕстӕг аззайынц ӕнӕ сӕ сӕйрагдӕр куыстӕй, фӕлӕ уӕддӕр Светӕ чи у, уый уӕлдай хъуыддӕгтӕм не вдӕлы. Уый йӕхицӕн кӕддӕриддӕр ссары, адӕмы зӕрдӕмӕ чи цӕудзӕнис, ахӕм куыст. Йемӕ ӕнцон кусӕн у. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг актер, актрисӕ, уый куы мбара партнеры, йе мкусӕджы, уымӕ ӕз нӕдӕр ницы и. Мӕнӕ цӕстӕм кӕсынмӕ ӕз куы скӕуын, уый дӕр кӕуын байдайы. Уыцы цӕстытӕ куы фенын ӕз, уӕд мӕм диссаг фӕкӕсы. Зӕгъын, ау, Медоева, зарын йеддӕмӕ не зоныс? На-а, кусын дӕр зоны. Светлана чи у, йӕ уый ахӕм сурӕттӕ сарӕзта, ӕмӕ дзы кӕм ӕвзӕр вӕййы, уый фӕзӕгъы, кӕм хорз вӕййы, уый та уӕлӕмӕ сисы. Мӕ мын уый тыххӕй ӕхсызгон у Светланаимӕ кусын. Цымӕ цӕуыл цинкӕджы адӕммӕ уыди афтӕ ӕхсызгон у? Эх, Саня, дӕуӕн дӕр тӕккӕ афтӕ ӕхсызгон у, ӕмӕ цард-цӕрӕнбонты иу сылгоймаг нӕ рӕбын чи Уӕдӕ, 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 нӕлгоймаджы сӕкӕрӕй сӕр куы бахъӕуы, уӕдӕ цӕстмӕхъус ныхӕстӕ схӕцы, дзуртӕй нӕм ӕвдӕлы, фӕсагъӕл. Мӕн дӕр куы нӕ вдӕлы. Фӕлӕ ма байхъусӕм, Саня, кӕм дӕм хъуамӕ исты хорздзинад саразон, цалынмӕ хур нӕ аныгуылди, уӕдмӕ. Зӕгъ-ма, ды цӕмӕй тыхсыс? Тыхсын. Цӕмӕй? Мӕнӕ мӕхицӕй. Уый та куыд? Куыд, куыд бафарстай мӕ быды дзуапп радта. Саня, кӕм дӕм хъуамӕ хорздзинад саразон, фӕлӕ ма, фӕлӕ дӕ цы хъуыды Хъус-ма. Ӕз ницы рхъуыды кӕндзынӕн. Ӕз ма ӕппӕт мӕнӕ мӕ сӕгъыл ахъуыды кӕн. Цӕй-ма, сӕгъ, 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 лӕг сӕфгӕ кӕнай та, сӕгъ, сӕгъ. Саня, абон дӕхи нӕ ауыгътай. Герман цауыз дӕхи. Нӕ, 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 ӕз дын афтӕ нӕ зӕгъын, дӕхи амар, дӕхи ауындзгӕ кӕн, ирвӕзын та дӕ мӕхӕдӕг фӕкӕндзынӕн. Ӕз мӕ цардӕй сау куыдз афтӕ нӕма сфӕлмӕцыдтӕн, ӕмӕ мӕхи рцауындзон. Саниат! Иннӕ ма сфӕлмӕцыд. Къабо мын афтӕ нӕ загътай? Мӕ иунӕджы цардӕй стыхстӕн, зӕгъгӕ. Загътай, загътай! Загътай! Ӕмӕ исты уарз иунӕгдзинад. Афтӕ йе мбарын афтӕ. Фӕлӕ хатгай бирӕ ныккӕнынмӕ дӕр бирӕ нал. Уӕдӕ нал. Йемӕ ацы уӕдӕ нӕ хъӕумӕ. Ӕмӕ мыггагӕн фехъусын кӕн. Сауаты Сӕуджены сау хабар. Еунӕгӕй некӕд. Сумах ба мӕмӕ ци никкастайтӕ, хе? Чи, мах кунӕ? Ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕй йӕ фервӕзын кӕнон? Фӕервӕзын кӕнай? Ома сӕ дӕ хъизӕмӕрттӕй фервӕзын кӕнон. О, фӕервӕзын кӕнӕм. Курорти ма полотенце рабадӕй, мамӕ нотӕ зӕгъуй, дӕ цард бонтӕ дӕм еунӕгӕй рарветдзӕнӕ, ӕнӕ бийнонтӕ, ӕнӕ цӕуӕт, ӕнӕ къабазӕ. Устаги еунӕгӕй. На, Света, ӕртӕккӕ загътам, зӕгъгӕ, ӕхсӕз ӕмӕ ссӕдз азы ирон сценӕйыл. Гъер Хёсы ӕхсӕз ӕмӕ ссӕдз азмӕ фӕстӕмӕ акӕсгӕ, Хёс азты сӕрты ды фӕндаджы райдиан ирон театрмӕ цавӕр уыди, цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ цыдтӕ сценӕмӕ ӕмӕ абон? Ну, куыд ӕрыгон адӕймаг, алы ӕрыгон адӕймагмӕ дӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм бӕллицтӕ сверх тӕхгӕ фӕкӕнӕм, уӕд. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр мӕ зӕрдӕ не сивтон мӕ куыстыл. Фӕлӕ ӕртӕккӕ куыд адӕймаг сдӕн, куыддӕр уӕзбындӕр, афтӕ раздӕр уал бирӕ ахъуыды кӕнын, цы хъуыддаг бакӕнон, ма бакӕнон, цы уыдзӕни дарддӕр, еуыл. Ӕрдын раст куы зӕгъон, Ирӕ, уӕд цы нӕ дзы бавзӕрстон, цы театры мӕ сӕрыл ма куырой нӕ рацыди. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг, дам, цалдӕр царды цӕры. Ӕмӕ мӕм гӕсгӕ мӕ дарддӕры фӕндаг дӕр сӕххӕст кодтон, афтӕ мӕм кӕсы. Куыд фӕзӕгъынц, выполнила свою кармическую задачу. Вот афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ уӕддӕр мӕ уӕддӕр афтӕ райдайын фӕстӕмӕ дӕр мӕ цард куыдӕй райдыдтон, афтӕ аивады ӕрмӕстдӕр. Фӕлӕ Цин дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕдыдтытӕ та кӕнид адӕймаг адӕймаг у, ӕвӕццӕгӕн, цы царды, цы зындзинӕдты куы нӕ цӕуы, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, Адӕймаг дӕр нӕ рауайдзӕн. Да, о, ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ уӕд бамбары адӕймаг цард. Хӕрдыл 18 азы куы цӕуид фӕстӕмӕ, уӕд та ирон театрмӕ бацӕуис? Ирон сценӕ та равзарис? Уӕдӕ афтӕ фӕзӕгъӕм, уӕд зондджындӕр уаин, зӕгъгӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы бӕллицтӕ куы ахӕссынц йӕ базыртыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн ӕй адӕймаг нал фембары, ӕвзӕрдӕр цы у мӕ хуыздӕр цы у, уый. Фӕлӕ уӕддӕр цард хорз у. Царды фылдӕр хуыздӕр ис. Ӕмӕ уый тынг хорз у. Йӕ мӕнӕ мӕ фӕнды рахизын фылдӕр нӕ хистӕртӕм. Нӕ уарзынц, мӕнӕ сӕ хорз йеддӕмӕ дзы иннӕ хабӕрттӕ куы дзурай, фӕлӕ мӕ фӕндид, хё зӕгъын, бирӕ йыл фӕхъуыды кӕнын, мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕ театры ахӕм уавӕрмӕ цӕмӕ рцыдис, зӕгъгӕ, фӕлӕ Мӕхи хъуыды дзурын у ӕрмӕстдӕр. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ нӕ корифейты куы рвыстой театрӕй пенсимӕ, уӕд мӕ ныртӕккӕ махӕн цы хистӕртӕй, уыдон сӕ цӕмӕндӕр ауагътой. Нӕ зонын, махӕн ныртӕккӕ нӕ бон нӕу ӕнӕхистӕр уӕвын. Мах мӕнӕ хӕдзар куыд вӕййы, ӕнӕхистӕрӕй къулбадӕг, зӕгъгӕ, афтӕ, уӕд уыдон цӕуыннӕ, цӕуыннӕ сӕ баурӕдтой ӕмӕ цӕуыннӕ загътой, нӕ, мах уӕ нӕ уадзӕм, зӕгъгӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕнмӕ цыма фарн ахастой. Ирон театры фарн. Ирон театры. Уый мӕнӕн мӕхи хъуыды у. Ӕмӕ ӕртӕккӕ цы тӕригъӕдтӕ фидӕм, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕз Хъариаты Тамарӕимӕ тынг хӕлар уыдтӕн бирӕтимӕ, нӕ хистӕртӕй, нӕ корифейтӕй. Ӕмӕ-иу Хъариаты Тамарӕй мӕгуыр куы рарвыстой, уӕд ыл цы цыди, ӕмӕ ме мгар уыд, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ-иу афтӕ цыдӕртӕ куы бамбӕрстон, аивады уӕд мӕ рантъӕрдтой. Ой, Диссаг уыди вообще уыцы адӕмы афтӕ рарвит. Мӕнӕ Мӕскуыйы театрты коляскӕты дӕр ма сӕ раласынц, уӕддӕр, уӕддӕр цӕмӕй уой. Ӕмӕ фӕндид мӕ, тынг мӕ фӕндид, мӕнӕ нӕ театры кад раздӕр куыд нӕрыд, афтӕ куыд нӕра. Ӕмӕ мӕ уырны, тынг мӕ уырны, кӕддӕр та адӕм дӕр раздӕхдзысты театрмӕ нӕ бизнесментӕ сӕ схонон ӕви коммерсанттӕ нӕ зонын. Еу цы хцатӕ фӕкӕнынц, нӕ зонын, театрӕн иу гыццыл баххуыс кӕ, цӕмӕй ирон аивад кӕй цавӕр адӕймаг у ӕмӕ йӕ культурӕ, дӕ культурӕ куы нӕ уа, уӕд ды чи дӕ? Ничи. Ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн нал фембарынц. Нӕ зонын. Света, мын дӕ хистӕрты кой кӕныс. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр цӕры йӕ кӕстӕрты. Дӕуӕн дӕр ис кӕстӕртӕ ирон сценӕйыл. Ӕнӕмӕнг. Кӕстӕртӕ ис, сӕ тынг бирӕ уарзын. Сӕхӕдӕг дӕр уымӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ семӕ кусгӕ дӕр акодтон, стӕй сӕм мӕ бон сын кӕд баххуыс нӕ вӕййы, уӕддӕр сӕ хъыгдаргӕ уӕддӕр нӕ кӕнын. Ӕрцы фӕкусынц, ёмӕ мӕм цы фарстаимӕ ӕрбацӕуынц, ёмӕн ӕз мӕнӕ сын ма баххуыс кӕнон, афтӕ нӕ вӕййы. Фӕндид мӕ, тынг мӕ фӕндид, мӕнӕ мӕ кӕстӕртӕ мӕн куы мысиккой, куыд актрисӕ нӕ, фӕлӕ куыд адӕймаг дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. Сӕйрагдӕр у, уымӕн ӕмӕ рӕстӕджытӕ куы ацӕуынц, уӕдӕй адӕймаг ӕмбарын байдайы, нӕй ӕвзӕр адӕймагӕн хорз актрисӕ уӕвӕн нӕй. Ӕмӕ азтӕ цы лыжӕй куы ацӕуы, мӕнӕ хӕрдӕр сӕм кӕсын, уӕд рабӕрӕг вӕййынц сӕ хъӕнтӕ. Мӕ ма фӕндид ахӕм куы ныууадзин фӕд. Ну, ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусдзынӕн семӕ. Бирӕ мӕ фӕнды нырма семӕ бакусын, тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм ис, фӕлӕ бадынц, тӕригъӕд сын кӕнын. Сӕ рӕстӕг цӕуы. Светӕ иуцасдӕр рӕстӕг сӕрибар куы аззадис, уӕд бавдӕлдис ӕмӕ зиу ракодта. Ӕмӕ театры кӕстӕр фӕсивӕдимӕ бавнӕлдта ӕмӕ зӕрдӕбын куыст фӕкодта Хуыгаты Георымӕ Хуыбецты Райӕйы фыст либреттӕмӕ гӕсгӕ арӕзт опереттӕйыл Софьяйы зарӕг. Ӕмӕ дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕсивӕд дӕр, стӕй Светӕ йӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх куыст сарӕзтой. Ӕз йодӕттӕй уый зӕгъынмӕ хъавын ӕрмӕстдӕр, мӕ ныхас иумӕ райдыдтон. Ӕмӕ актер кусын куы нӕ уарза, ӕмӕ актер йӕ алы сӕрибар рӕстӕг дӕр кӕнӕ ӕмдзӕвгӕ сахуыр кӕныныл, кӕнӕ чиныг бакӕсыныл, кӕнӕ цыдӕр скъуыддзаг саразыныл, кӕнӕ кинонывы нывы архайын. Йодӕттӕ куы нӕ кӕна, уӕд актер бонӕй-бонмӕ йӕ профессионалон курдиат чи у, уый дӕлдӕр кӕны. Ӕмӕ Светӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ абон ахӕм куыстгӕнгӕйӕ ахӕм кары бацыди, ӕмӕ дзы театрдзаутӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой стыр ӕнтыстджын куыстытӕм. Посчастливилось мне вот уже тесная работа с ней вместе, когда она выступила в качестве постановщицы, режиссера оперетты песни Софьи. Вот тогда уже в театре мы набрали настоящий живой оркестр. И я никогда не забуду ту титаническую работу, которую делала Светлана Борисовна. Это была внеплановая работа. И в холодную зиму, всю зиму, в холодном нашем помещении, в реп-зале, мы репетировали. И она репетировала со всеми. Буквально ее интересовал каждый нюанс музыкальный, что с партитурой, как идет работа там над клавиром. И, разумеется, и сами репетиции, когда мы уже вышли на сцену. Этот спектакль «Песня Софьи» имел очень большой успех у зрителей, и зал был всегда полон. Почему его сняли? До сих пор это загадка для многих, включая меня и саму Светлану Борисовну. Йӕ зонд цы скӕрда, Йӕ зӕрдӕ цы зӕгъа, уый цалынмӕ кӕронмӕ хӕццӕ кӕна хорздзинадӕй царды дӕр, аивады дӕр, уӕдмӕ йын ӕрулӕфт нӕй. Хъуыдытӕ та йӕм бирӕ вӕййы, пълантӕ йӕм тынг бирӕ вӕййы, ӕмӕ сӕ абон аивадуарзаг уыны, йӕ къухы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты, уый. Ӕз зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ Светӕ райдиан кълӕсты тынг карзӕй махӕн, сывӕллӕттӕн загъта, кӕй уыдзӕн профессионалон актрисӕ, ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъаздзӕн ирон театры сценӕйыл. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ рауади. Светӕ ӕрдзон актрисӕ у, кӕнгӕ актрисӕ нӕу. Фӕлӕ цыфӕнды ӕрдзон курдиатыл кусгӕ куы нӕ кӕнай, уӕддӕр мынӕг кӕны. Светӕмӕ та ис ныфс, хъару, тых, зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕппындӕр йӕхиуыл нӕ ауӕрды. Светӕйӕн йӕ аивад адӕмы зӕрдӕмӕ уый тыххӕй цӕуы, адӕмы зӕрдӕтӕм арф ныххизы уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ алы зарӕджы дӕр, йӕ алы хъазты дӕр бавӕры йӕ уды къӕртт. Цы хур, цы къӕвда дӕр хаста салфеткӕ, фыццаг фӕдӕ салфеткӕ. Ма, бӕстӕ салфеткӕйы куы байдзаг кодтай, мӕнӕ уал ма мын мӕ хуынай ӕмӕ мӕ мидӕмӕ ахон. Хуыцау, мӕнӕн ныррог куы никуы цыдтӕ, уӕд нӕм ныр куыд фӕрӕдыдтӕ? Ӕмӕ мӕм ныррог нӕ цыдтӕн, зӕгъгӕ, уӕд ӕм нырӕй фӕстӕмӕ дӕр мауал цӕуын. Цӕуын, салфеткӕ, мидӕмӕ, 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 мӕнӕ ам дӕр абаддзыстӕм. Мӕнӕ зӕгъын, дӕ чызджы паддзахы бынатмӕ равзӕрстой ӕмӕ дын зӕгъын, арфӕ ракӕнон, арфӕ. Афонмӕ дӕр дӕ кодтай, фӕлӕ мӕ удисынмӕ дӕр не вдӕлди. Ӕгайтдӕр ма нӕ ирон сылгоймӕгтӕ адӕмӕн рӕвдз цӕуынц. Афонмӕ дӕр зӕгъын, дӕ кодтай, кӕм дӕ кӕцы фӕдӕ? Мӕнӕ дӕ, мӕнӕ. Ахӕм ӕхсызгон мын у, Аппазы разы мын цыма мӕхи равзӕрстой, афтӕ мӕм кӕсы. Алӕстӕ салфеткӕ, ерысӕй паддзӕхтӕ кӕныс, паддзах нал ис, нал салфет. Уӕ куыд нал ис? Нал ис, Паддзахад ис? Ис. Паддзах дӕр ис? Ис. Ӕмӕ Софи кӕм ис? София куыстмӕ дӕ истӕмӕн хъуыдис? Ну, хъӕугӕ мӕ уыйас ницӕмӕн кодта, фӕлӕ зӕгъын ӕй куы фенин, рагӕй йӕ нал федтон. Ӕмӕ ма дӕ цы хабӕрттӕ ис? Мӕ ницы, дӕхӕдӕг исты хабӕрттӕ ракӕс, Альфетка. Цӕй хабар ӕмӕ цӕй цыдӕр. Мӕнӕ ма мӕ фыдзы рахӕры кӕмдӕр нуаздзынӕн. Хӕлау, хӕлау, Салфетка, ма разы си. Куы цӕуын аппетиты тыххӕй дохтыртӕ мын ӕй амонынц. Хӕлау, хӕлау, дӕ ма Софимӕ кӕсӕм ӕви дзы-иу араздзынӕ, и? Фӕрсгӕ рынчыны фӕчындӕуы. Кӕд исты дӕ зӕрдимӕ равзӕр, тауӕд мӕ фындзы бынтондӕр раст уыдзӕн. Акӕса, Ладинка, о Ладинка, ӕддӕмӕ ма ракӕс. Мӕнӕ нын салфеткӕ диссаджы хуын ӕрбахаста мын емӕ иу чысыл абад. Мамӕ цы зӕдӕ ахасти салфеткӕйы? Афтӕ гӕнӕг куы нӕу салфеткӕ. Цӕй ма бынтондӕр мӕ куы смам кодтай, Ладинка. Мӕнӕ ма мӕ фарсмӕ абад. Куыд бирӕ дзурыс, кӕд мын сходгӕй нӕ дӕ. Ӕгас нӕм цы салфеткӕ? Ӕгас нӕм цы, Ладинка? Цӕй куыд, цы? Хабӕрттӕ кӕн. Уӕддӕр кады бӕстӕтыл зилыс мӕнӕ хабар нӕ уыдзынӕ. Радио мӕ сымах дӕр фӕхъус. Салфеткӕ нал бӕгӕны къуымӕл. Фӕхъазар куыд уыди, фӕхъӕбӕрдӕр цавӕр бӕгӕны у? Ӕмӕ код, хъӕбӕрдӕр ма хъӕбӕрдӕр. Салфеткӕ ӕмӕ дывайно мын дӕхӕдӕг куы нӕ фенай, дӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг салфеткӕ рафалдӕр кӕсдӕр фарсмӕ бадон салфеткӕ. Айс мӕ раз. Нӕ, дзыхмӕ дӕр Ладинка кувгӕ уӕддӕр рак. Уду, уду, кӕн, уду. Цӕй уӕдӕ мӕнӕ Софи тыххӕй ӕрбауагътӕн. Йемӕ нын йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Сылгоймаг уӕвгӕйӕ йӕм нӕлгоймаджы хъару разындис. Ӕмӕ йӕ хъару ноджыдӕр бӕрзонддӕр кӕнӕд. Йӕ ныфс йӕ хъару бӕрзонддӕр Йӕ цӕрӕнбон нын бирӕ уӕд. Ладинка, Иосы куывдтыты фӕстӕ нуазгӕ. Нуазгӕ, нуазгӕ, мӕ хӕдзар. Ӕз куы баназон, уӕд мӕ сӕрыл цы Софи зӕрдӕйы чи уарзы мӕ еу тыххӕй иу чи нӕ ныццӕва, ёмӕн йӕ иунӕг ӕрбахъуыды. Зынгыл йе взагыл. Ӕз мӕ иунӕгӕн цӕрынмӕ, уымӕн йӕ къах хъус риссыны бӕсты фӕлтау ӕз емынӕ дӕр баназдзынӕн. Закуска, закуска, закуска. Нӕлгоймӕгтӕ куыд нуазынц, Нӕлгоймӕгтӕ дӕр мӕгуыры бони мӕгуыр бон фыдӕбон ӕмӕ ӕмӕ уыдон дӕр фыдӕбон кӕнынц. Рывналут ма, рывналут, мӕнӕ мын цытӕ куыста Салбетка, рывналут. Ладинка, рывнал, цӕуылнӕ Салбетка, уалдзынӕ куы ферохтӕ арахъ мын бадардтай мӕ фехыддӕр дӕн, Салбетка, дӕ хорзӕхӕй айс. Цӕй, Софья Комийӕ чызг у ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бауырнӕд уӕд. Нӕ хъӕуы хистӕртӕм дӕр исты тӕрхон куы вӕййы, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, цӕуӕм ӕмӕ, дам, Софьяйы афӕрсӕм, кӕд ӕмӕ та цы фӕисчӕрдӕм. Нарты Сатана нын басгуыхтис, адӕмӕн сӕ уд сӕдзӕддзу уӕдӕ. Ӕмӕ уӕдӕ нӕ фермӕйы кой дӕр кӕм нӕ айхъуысти, мӕн чи зоны, йӕ хӕссыны мард, мӕнӕ диссаг. Тагъд рӕстӕджы нын йӕ амонд куыд ссара, йӕ амонд, ахӕм амонд куы Ӕрмӕст мын заргӕ кӕнут. Закъуска нӕ фӕкӕн. Медойты Светланӕйы зоныс? Зонын. Фехъусын ӕм тынг зӕрдиагӕй, телевизорӕй йӕм фӕкӕсын, тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ Ирыстоны ма ноджыдӕр ахӕм сылгоймӕгтӕ дӕр уа, арӕхстджын, аив, стӕй ирон ӕгъдау размӕ куыд хӕссой, афтӕ. Медойты Светланӕйы федтат искуы ирон сценӕйыл? Фенӕм ӕй, арӕхӕй фенӕм театрты. Спектакльты зӕгъӕм. Мӕ усы мад, бинонтӕ, сыхӕгтӕ. Сыхӕгтӕй дӕр. Ды та? О, ӕз дӕр уыдон. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы куыд О, тынг. Ӕмӕ куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ та? О, тынг рӕсугъд у. Дзӕбӕх зарджытӕ фӕкӕны. Медойты Светланӕйы зоныс куыд актрисӕ, куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ? Хорз адӕймаг у Светланӕ, дзӕбӕх адӕймаг у. Хой зарджыты йеддӕмӕ зӕрдӕмӕ иннӕтӕ тынг нӕ фӕцӕуынц. Ӕдзухдӕр ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын, кӕд, кӕд зардзӕн та, зӕгъгӕ. Хорошо поет. Отрывки спектакля тоже смотрела с ее участием. Вот. Салам бирод мӕ Фӕлӕ хъӕумӕ цӕуын, уӕ ныхас, уӕ рухсмӕ рбайстон мӕхи. Лӕгтӕ мӕ лӕгты хуыздӕртӕ хӕсты быдыры сыгъдауӕй ма баззадтӕ, дам. Ӕмӕ сӕ кӕд исты дезертир уӕдта? Цытӕ дзурыс? Госпиталӕй рацыдтӕн. Мӕ къух ракъӕдз кӕнын дӕр мӕ бон куы нӕма у. Фыццаг хӕстон лӕппу нӕ хъӕуы фыццаг къахдзӕф ӕрбакодта. Йӕ къах Бузныг, бузныг. Ӕцӕгӕй дӕр ма ӕрфӕндыр ма кӕн. Ӕрфӕндыр ма кӕн! Мӕнӕ ма дзы чызджытӕн удыбӕстӕ скӕн. Акаф, акаф ма семӕ. Афтӕ намондтӕн, намонд хорздзинад куы фӕкӕн, уӕддӕр мын галиуырдӕм рауайы. Бахъӕлдзӕг кӕнын уыд мӕ зӕрды. Нӕ чызджытӕ зӕгъ хъазты лӕппуимӕ кӕдӕй нал акафыдысты. Ӕгайтма адӕмы бӕрц ныфсмӕ хъару разынди ӕмӕ дуне дуне Каф ма нал каф. Гонгӕ ма кафут. Ӕркӕсут ма, сты ма мӕ къухтӕ урсмӕ фӕлмӕн. Айсут сӕ, ма сӕ тӕрсут. Магуса, магуса къухтӕ. Сымах рад дӕр ӕрцыдис. Цӕф адӕймагмӕ бавналдзыстут фӕлмӕнӕй. Чи фӕцӕф? Цас ис хӕсты быдыры цӕфтӕ? Эх, ӕвӕдза, ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕг. Ӕрлӕудзысты-иу хӕдзары цур, сисдзысты-иу сӕ худтӕ ӕмӕ-иу ӕркувдзысты, зӕгъдзысты-иу, а хӕдзарӕй ацыдис хӕстон. Мӕ хос нӕу лӕппу кӕй нӕ фӕдӕн. Мӕн дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй искӕд бон мӕ хӕдзары раз исчи рлӕууа ӕмӕ сиса йӕ худ. Уӕд ӕй бӕгъӕмсарӕй цӕуын бахъӕудзӕн. Ахъӕуы ахӕм хӕдзармӕ бӕлццон кӕмӕй нӕ ацыд. Ӕз дӕр уымӕн цӕуын абон, цӕмӕй уыцы бӕгъӕмсар йӕ худ мӕ хӕдзары размӕ ӕркӕна. Уый йын хъӕпа чи уыди? Ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Йӕхи фӕрадав-бадав кодта, зӕгъынмӕ хъавут. Нӕ ахуыр кодтон, куыд баххуыс кӕнон хӕстонӕн, куыд аивдӕр мӕ йын тагъддӕр бабӕттон йӕ цӕфтӕ. Бӕргӕ мӕ фӕндыд, лӕппу куы фестадаин, куы фӕкафыдаин, куы фӕзарыдаин, нӕ рауад. Ныххатыр мын кӕнут. Но о Светлане Медоевой можно много говорить. Я ее давно знаю. Ну что я? Светлану знает вся республика. Наверное, в Осетии нет семьи, где бы не знали и не любили Светлану. Я ее помню еще, кажется, где-то в начале 60-х годов. Какой-то концерт. И она молоденькая, большим мастерством читала Фатиму Костахи Тагорова. Мы все восхищались, как красиво, как хорошо, как умело она это делала. Ну, потом она училась, выросла. Я знаю, что она талантлива и на сцене, показывает свой талант и в концертной программе. Мне она нравится, мне о ней много можно говорить. Я, например, особенно люблю песню, которую она исполняет великолепно. Есть, я не помню, как называется она, но там слова есть такие Мамадан. Мамадан зӕгъон. Мамадан. Мӕ ныхас мамадан зӕгъон, ӕмӕ мӕ уый дӕр куы нӕ бамбара. Она молодчина. Есть основания сказать, что будет она и дальше радовать наш народ. Конечно, она любимица молодежи, и о ней, наверное, лучше говорить молодежи. Но и я, хотя уже очень мягко говоря, не совсем из молодежи, я с большим удовольствием не только слушаю, но и смотрю Светлану. Светлана запела совсем другие песни. Я использовал синтезатор, живой оркестр, рояль. И совсем необычные для нее гармонии. Мы чуть-чуть отошли полностью даже, наверное, от гармошки, от того, как ее воспринимал зритель и публика, который ее любит и знает. И записали с ней несколько песен. И не только моих песен, но и песен других композиторов. Там, моей обработки, в обработке Светы. И вот эта работа доставила мне огромное удовольствие, творческое наслаждение. И я могу теперь по праву сказать, что это блестящая драматическая актриса и блестящая певица, которая может именно только как драматический актер донести смысл текста. А ни для кого не секрет, что 90% нынешних певцов, они больше занимаются хореографией, чем пением, и уже не говоря о смысле текста. И еще что мне хочется сказать. Она очень хороший друг. Вот друг по-настоящему, потому что она может позвонить всегда, если человеку плохо. Она не только, допустим, любит меня и оказывает всяческую поддержку. Она интересуется всем, почему у тебя настроение такое, почему ты, допустим, не брит сегодня или что там, какие-то проблемы. И я думаю, за это ее любят все. Тынг мӕ уырны Ирӕ, ӕрцӕудзӕн та рӕстӕг, ӕмӕ нӕ адӕм дӕр бамбардзысты. Адӕм цы хцайыл, адӕм, адӕм хцайыл сысты, мӕн дӕр бӕргӕ хъӕуы хца, алкӕй дӕр нӕ хъӕуы. Фӕлӕ дӕ культурӕ, уый цавӕр адӕмыхатт у, йӕ культурӕ кӕй нӕ хъӕуы. Ӕмӕ мӕ ис ныфс, ирон театр дӕр фӕстӕмӕ йӕ къахыл кӕй слӕудзӕн ӕмӕ та нӕрын кӕй, кӕй райдайдзӕн кӕддӕрау. Мӕнӕ не стыр актертӕ куыд уыдысты, афтӕ. Светӕ, адӕймаг цӕры ныфсытӕй, бӕллицтӕй. Уӕлдайдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сфӕлдыстадон кусӕг. Уымӕн ӕнӕ бӕллицтӕ уӕвӕн нӕй. Цӕмӕ бӕллыс ды та? Мӕнӕ загътай, зӕгъгӕ, театр фӕстӕмӕ куыд уыди йӕ фыццаг, куыд нӕрыди, афтӕ куы нӕрид, зӕгъгӕ. Уый у дӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ иу бӕллиц. Цӕмӕ бӕллыс ноджыдӕр? Цы дӕ фӕфӕнды тынг? Ой. Цӕуыл риссы дӕ зӕрдӕмӕ дын цин цы хӕссы? Мӕ Ирыстоныл, Ира. Сабырдзинад куыд уа. Сабырдзинад куыд уа мӕнӕ нӕ гыццыл Ирыстоныл, уый мӕ тынг фӕнды. Кувын ӕдзухӕй дӕр мӕ йын кувдзынӕн. Сызгъӕрин